This is before school. Pele tshepo e lela, this is before the fans. Le di-family di lela, this is before Mzansi. Le Lesotho di lela, lefu la mmino wa Sesotho ena ke kodi ya malla. Sanere le setali be le thabisa boma. Bana ba tla tsheha ba re he bona dijana di le ding di a harolana tjhe bonang e nngwe se le mathibathiba aka bonang. When the two bulls fight ntho e tlo shwa ke jwang kanti umalume fet bafethu nimzilela kanjani ke lincanywa leli two ain't taking no side this is bigger than the two of you egos aside ke lesotho ke mzatsi ma-outi le emetse na ena beef e tlo le kgama ke bue ka leqa la nama poho ha e le poho ke poho ha o no e kgesa ka mmala le tshepe ha e le thata e thata mfetho ha o no e kgesa ka mmala ka nnete tjhelela lefitwa ke famole le slomo le sentse ka molomo le tla e lokisa ka molomo this is beef so bitla la kgomo yena ke molomo la ka rwala cortes o tsebe he loto ke molomo.